How old is the company? So company is, mashallah, is 10 years old now. Yeah. And how this company was born and what you were doing before this company? Okay. My overall background is from IT sector. I started my career in like early 90s, 91, 92, and then worked in several companies on a leading role as well. आपके पास फाइनेंशियल स्टेबिलिटी आ गई थी या आपको अपने पे यकीन आ गया था कि अब मैं कर लूँगा? मैं वो कंफर्ट जोन में ही था, but then वो उस कंफर्ट जोन से निकलना is very very important. वाह. So finally I convinced myself to get out of that. Yes, yeah. So that means leadership kept on changing for Amin Hafiz after every decade. Exactly. Yes, yeah. So the role changes, the dynamics changes, and then the overall environment changes. Even the economic landscape, the technology landscape. तो stress कैसे manage करते भी हैं कि नहीं? Managed to get a proper mentor at that time. That's a very very important thing, and it happened with me. I'm privileged. Yeah. So वो जो stress management है, वो सब चीजें मैंने साथ सीखी, and then All right. Anything you want to delete from your life, if you're given the life back? I would say nothing. I enjoyed everything. मैंने कभी भी कोई regrets मुझे नहीं है. Nothing. Yes, मतलब वो जो part था life का उसको मैंने उस तरह से manage किया. अब मैं manage कर रहा हूँ. अल्हम्दुलिल्लाह, मतलब I'm very happy. Arcana Info is one of the largest system integration company in Pakistan, having offices in Pakistan, Canada and Dubai. And the CEO Amin Hafiz is the guest today in my Coffee with CEO session. How are you, Amin? I'm very well. Thank you so much for having me here, Natia. So Amin, so you are dealing with the high-end companies of across the globe, Huawei, IBM, and then you are dealing with the high-end sectors in Pakistan, yes, oil and gas, true. Public sector, and how much more? Telecom, finance. Telecom. Yes, yeah. So I can tell you. So we are, as you said, we are a system integration company, mainly providing our services and solutions to telecom sector in Pakistan. We are heavily involved with the financial sector here and some other parts of the world as well. Then the public sector, of course, we have a significant presence over there, and then oil and gas sector. These are the four sectors that we primarily work. How old is the company? So company is, mashallah, is 10 years old now. Yeah. So, yes, yeah. So 10 years plus now. Yes, yeah. So you started this company. How this was done? Yeah, why this company was born, and how this company was born, and what you were doing before this company? Okay. Okay. So my overall background is from IT sector. I started my career in like early 90s, 91, 92, and then worked in several companies on a leading role as well. And then after like 20 years plus experience, working with others, yes, yeah, and started, and I had the privilege of starting two companies as from the grassroots level. Ooh. And then building them to a certain level. And when I left that last company, it was like 250 plus resources working in Pakistan and other part of the world as well. So then I decided to start my own thing. So, but you already have seen two cases of from nothing to everything. I have had that experience when I started this thing. So I knew that what's going to happen for the next 5 or 10 years when you start a startup and then take it to a certain level. Then पहली कंपनी के बाद आपने जब दूसरी कंपनी ज्वाइन की, आपने तब ही अपनी कंपनी क्यों नहीं बनाई? ऐसी क्या बात थी कि जो आपने दूसरी कंपनी का एक्सपीरियंस लेके फिर आपने तीसरी? I always wanted. See, I came from a very humble background. Plus ये कि वो एक गवर्नमेंट सेटअप से और प्लस एक जॉब ओरिएंटेड एनवायरनमेंट से आया. सो देन वो एक बैरियर था टू स्टार्ट योर ओन, टेक दैट रिस्क, to take that risk, and I could have done it
earlier as well, but there is always the right time. Yes, sir. So my right time happened in 2015. वाह, So ये fear, ये डर, ऐसी क्या चीज़ थी जिसकी वजह से वो ख़त्म हुआ एंड देन यू सेड अब मैं मतलब आपके पास फाइनेंशियल स्टेबिलिटी आ गई थी या आपको अपने पे यकीन आ गया था कि अब मैं कर लूँगा? देखें, आप एक we all go through that. At a certain stage, you go into a comfort zone. For sure. So yeah, Yes. so मैं वो comfort zone में ही था, but then वो उस comfort zone से निकलना is very very important. वाह. So finally I convinced myself to come get out out of that. Yes, yeah, and then do whatever that day I decided that no job going back on a job. Yeah. And when you started this company from the scratch, how many years were very much struggling? Well, yeah, like any other startup, yeah. When we started this thing, so I was not the only one, right? Okay. There were like two, three other partners as well with me, and then we managed to convince a lot of because we had a certain very strong presence in the market. So several people joined us. So we had this privilege of having a strong team with us right from the start. So, but like any other startup, we went through a lot of Struggles. Yes, yeah. 1 year, 2 year, or 3 year? I would say 5 years. Oh. Yeah, 5 years. Initially, we managed pretty well to the initial 2 years, and then there were a lot of factors, market How? changes, then the COVID happened. Oh, yeah. Yes, yeah. So the whole dynamics changed. COVID was a blessing? Well, mix, but for us, it was a blessing. For every IT person, it was a blessing. Yeah. So we managed to transform ourselves. The good thing is that हम अपने वो पुराने ही वाले outfit से नहीं रहे. ठीक है. Timely we managed to started transforming ourselves, and that happened in 2018. Oh, okay. So it took me 2 years to start and then manage the flow of that transformation. So that means leadership kept on changing for Amin Hafiz Exactly. after every decade. Exactly. Yes, yeah. So the role changes, the dynamics changes, and then the overall environment changes. Even the economic landscape, the technology landscape, all of this work from home thing. Yes. And so those things we experienced for the first time. It was never here. It was there in the US and other markets, but international market, but not here in Pakistan. So we managed to do it. We had to, otherwise कोई option ही नहीं थी. Yes, yeah. So went through that phase. Yes, yeah. What is leadership to Amin Hafiz now? Well, leadership role always is very very challenging. It is always challenging. ठीक है? So and leaders are meant for that. Leaders, otherwise आप leader ही नहीं होते अगर आपको challenge ना face करना आता हो ना होता. So I keep facing challenges even now as well. We are a growing company. So when you are a growing company, there are several kind of challenges वो अभी भी हो रहे होते हैं. Team retention है उसके अंदर, market penetration है उसके अंदर, and then expansion है. Other than so see, for a company like us, Pakistan is the main hub, but then our vision and our aspiration is to become a global or at least a regional system integrator. So that's why we open up our Dubai outfit. We are working in Saudi Arabia as well. Oh, wow. Not an office, but we have presence. But you're working there. Yeah, Oh, one okay. of our 2-3 people are there from He'll us. be opening up an office soon. Yeah, inshallah. Inshallah. And then open up a North American wow. setup in Canada. Oh, wow. Yeah. Great. So yeah, so this is the plan to go global. Okay. So उसके लिए फिर challenges ही challenges हैं. Yes. कहते हो जिंदगी ही क्या Life is fun. I enjoy it. And by the way, do you? That's what I enjoy it. Yes, do you want an easy life?
Never. Yeah. You said that you wanted to come out of that comfort Yes, zone. exactly, And still, yeah. you want to come out of that Yeah, comfort exactly. zone. अब तो मैं बहुत सारे और नए खाते खोलता हूँ। नए काम कर रहा होता हूँ। यस, वो आता है ना कि आपका वो यू से कि जी आपकी वो एक वो जो हो जाती है, वो जो बैरियर है ना वो खत्म हो जाता है ना फिर। यस, फिर आप कहते हैं अब कुछ है, कुछ नया है। फिर आप यू स्टार्ट टेकिंग मोर रिस्क। या तो रिस्क के बगैर तो कुछ होता ही नहीं ना। एंटरप्रेन्योरशिप इज अबाउट टेकिंग रिस्क। मतलब घर बैठ के खाना हो तो फिर क्या ही बात हो ना। I don't that's not what you call entrepreneurship. Yeah, वो होता ही नहीं है वो। Yes, sir. Okay, so Arcana Info is having 200 plus employees, so that means you're employing employees of every age. Yes. Gen Z है आपके पास। जी बिल्कुल। कैसी है? Wow, जबरदस्त, बहुत अच्छा। Yes, sir. wow. But yes, sir, I enjoy working with them. But then they have a different mindset. They have a different उनका अपना एक मिजाज है. You need to be and we have people who interact with them as well on a daily basis. Yes, sir. You met one of them, Tanveer say you met. Yes, sir. Are they different from us? Yes, they are. उनका हमारा जो टेम्परामेंट लेवल था वो बड़ा डिफरेंट था। मेरा तो एटलीस्ट, मैं तो ज़रा थोड़ा, आप तो यू स्टिल यंग, सो मैं तो ज़रा, हमारा टेम्परामेंट लेवल बहुत डिफरेंट था। ठीक है। देयर टेम्परामेंट लेवल इज़ वेरी वेरी डिफरेंट। आपको इनको बहुत ही ज़्यादा प्रोफेशनली हैंडल करना पड़ता है। Okay. You need to take care of their requirements, their needs, professional needs plus financial needs. Professionally भी बहुत ज़्यादा demanding है। You need to give them right opportunities, उनको different चीज़ों में आपको उनको engage करना पड़ता है। We have certain programs running in our organization जो मार्केटिंग भी उसको लीड करती है, HR भी उसमें अंदर डीपली इन्वॉल्व है। यहाँ पर भी, कराची में भी, कराची का हमारा बड़ा डायनामिक सेटअप है। इस्लामाबाद तो है ही है, कराची इज़ ऑल्सो ग्रोइंग अ लॉट। सो वहाँ पर भी सारा यही क्राउड है मोस्टली। यस सर। सो वी डील विद देम डेली बेसिस के ऊपर। यस सर। रिटेंशन इज अ चैलेंज विद देम, वो है ही है, बट उसके लिए भी हम कुछ ना कुछ कर रहे हैं। So IT is going to be the backbone of Pakistan's economy. Your take on that? Well, मैं तो बहुत I'm a strong believer since 90s. Yes, although we missed the boat early, but I'm still optimistic. Yes, sir. India took it so ages back. A lot of other countries have done it well. Yes. So I failed to understand why we missed that, because I was a starter at that point in the IT sector. हम थोड़े से जुगाड़ू थे शायद। इतना था ही नहीं वो हमारा वो विजन ही नहीं था। Sorry to say, but जो जिनका होना चाहिए था ना वहाँ पर बैठ, जो हमारे थिंक टैंक्स थे, they didn't plan it, frankly speaking. Yeah. And now where you see it 5 years? Where do you see this 5 years time, 10 years down the road? अभी तो देखें, things are improving. Yes, they are improving. अभी उसमें कुछ रोल गवर्नमेंट का भी है, बट ज़्यादा रोल प्राइवेट सेक्टर का है। हाँ, now. Yeah, the industry is growing. Yes. और क्योंकि वो the private sector is, वो पहले भी ऐसे ही था, इंडिया में भी ऐसे ही हुआ। जो private sector took it up, no? Tata, Ambani, they have taken it up. Yeah, even look at Bangladesh, look at other यूक्रेन को देख लें, ये सब this started very very late, yeah. But then they had the vision और plan करके एक पूरी चीज़ को, अभी हमारे यहाँ देखें तो इंशाल्लाह I'm very hopeful. Where do you see Arcana 5 years down the road or 10 years down the road? कहाँ नजर आती है आपको? A great future. Hi. I would say, yes sir. Because the kind of things we are engaged with, they are the future things, technologies. We are deeply involved in digital transformation projects. Pakistan में, I can say very very proudly that we were among the first ones to actually do the digital transformation for customer end, right? One of the largest telecoms here in Pakistan, we got engaged with them in 2018 or so. Oh. And then slowly you were a key partner with them on whole of their digital transformation journey. So and then the same thing happened
with the financial sector as well. So we are a very, very strong key player in that arena. Digital transformation का उसमें हम फिर we are working in Saudi Arabia in same domain, engaged with some projects in UAE, और अभी Canada we are just starting. Yes sir. So digital transformation में there are several pillars in digital transformation. So वो उसके काफी सारे pillars we are very, very actively and engaged. there are stars coming out of your eyes when you are talking about all that. Because I am very, very optimistic. You are I'm very you are. hopeful because हमारी टीम बहुत strong है इस एरिया में. We invest a lot in your team. In our team, building their technical capabilities, उनके और जो Emotional baggages as well. जो करना पड़ता है वो. है ना? वो तो है ही है. Yes, उनके गुस्से कंट्रोल करते हैं. Of course, yes. Okay. और ये मेरे रोल में तो ये बहुत ज़्यादा important है. Now let's talk about Amin Hafiz. Define Sure. yourself. क्या था आप में ऐसा? क्या है आप? Initially a very, very I would say कि एक वो लावाली सा ऐसा था या है? नहीं वो अब तो नहीं है, उस वक्त ज़्यादा नहीं सोच ले दोबारा. अब उस वक्त तो अब तो नहीं हूँ, बट ये कि that time very, very free minded, मतलब कोई ऐसा प्लान नहीं था, कोई ऐसी कोई चीज़ नहीं थी जैसे होता है उस वक्त. But slowly when you regret that कि वो उबाली पना गुम गया कहीं. देखिए मैं बड़ा स्ट्रॉन्ग बिलीवर हूँ कि आपको यू लिव योर लाइफ, ठीक है. वॉट एवर स्टेज यू आर, आपको पता होना चाहिए कि उसको आपने कैसे गुजारना है और बैलेंस कैसे मेंटेन रखना है, ठीक है. सो समहाउ ये चीज़ मैंने बहुत जल्दी सीख ली एंड देन आई ट्राई टू इम्प्लीमेंट दैट, और वो होता रहा साथ साथ. मैं यंगस्टर्स को मैसेज भी यही देता हूँ क्या कि अपनी जिंदगी जियो उसके मुताबिक. वन इन द लाइफ टाइम चांस, ठीक है, ये दोबारा नहीं मिलेगा आपको. इसमें जो कुछ भी है वो आपके लिए है और आप ही ने उसको मैनेज करना है. यस सो आपके ऊपर, आप उसको बुरा मैनेज कर ले, आप उसको अच्छा, पूरा आपकी मर्जी है. ये वाला वक्त दोबारा वापस नहीं आना. Who is Amin Hafiz role model? ओके, अच्छा, रोल मॉडल्स जो होते हैं ना वो लाइफ के अंदर बड़े डिफरेंट और चेंज भी होते रहते हैं और डिफरेंट चीजों के डिफरेंट रोल मॉडल होते हैं. देयर वर इनिशियली सम फैमिली मेंबर्स. यस, ऑलवेज व्हेन वी आर यंग, व्हेन यू आर ग्रोइंग, कुछ रोल मॉडल्स होते हैं, बट व्हेन यू गेट इनटू द प्रैक्टिकल लाइफ देन दे आर डिफरेंट. प्रोफेशनली दे आर डिफरेंट. मतलब एक नाम मैं बिल्कुल प्राउडली लेता हूँ, वो मेरे उन्हीं के साथ मैंने ज़्यादा करियर का अपना टाइम भी स्पेंड किया. मिस्टर इक़्तिदार ज़ैदी. So he is passed away now. So लेकिन उनके साथ मैंने अपना my career, my whole professional life, like I would say 90% of that thing happened with him. So he was a very powerful inspiration. At that time he had come from US. Okay. Yeah, working in a different, very, very high-ended roles. So I had that honor or that privilege to work with him. आप ये देख लें कि एक US based senior level जो executive है, आप उसके साथ आपको अगर एक चांस मिल रहा है अपने आप उस लाइफ के उस सेक्टर उसमें पार्ट में. So you took the inspiration from there. Yeah. तो स्ट्रेस कैसे मैनेज करते भी हैं कि नहीं? मैं थोड़ा सा कूल हेडेड. ओके, थोड़ा सा लकीली मैं कहूँगा जरा थोड़ा सा हूँ हमेशा से कूल हेडेड. सो मैं ये मैंने स्ट्रेस को लर्न करना भी वो उन्हीं से ही ज़्यादा सीखा भी है. अच्छा. यस एब्सोल्युटली यस. मैं थोड़ा सा पहले मैं भी बहुत एग्रेसिव होता था और बहुत एकदम से आप थोड़ा सा टेम्परामेंटल जैसे उस एज में आप होते हैं. बट देन वाली के बाद फिर एक गुस्से वाली एज आती है. If you manage to get a proper mentor at that time, that's a very, very important thing, and it happened with me. I'm privileged. Yeah. So वो जो stress management है, वो सब चीज़ें मैंने साथ सीखी. एंड देन तो इतने सारे एम्प्लॉइज, इतने सारे सिस्टम्स, बड़े बड़े मल्टीनेशनल्स वर्किंग एंड देन बिग कॉर्पोरेशन वर्किंग, हाउ डू यू डू दिस वर्क लाइफ बैलेंस? मतलब
Your kids and family, they do Yeah. recognize you? Yes or no? They do. Okay. Definitely. Your friends, Well, your they're the most important Oh, thing. thank you for saying they're the that. most important Okay. thing. Yeah, see, ये बाकी सब चीजें बाद में आती Very हैं. good. Family comes Do first. tell this to them. No, of Yes. course, family comes first, First. always. Yes, sir. बाकी सब चीजें आपका प्रोफेशनल लाइफ, करियर, वो सब साथ साथ चलता रहता है. But you need to keep a balance. आपको बैलेंस रखना पड़ता है उसके अंदर. वो वहाँ पे फिर आपने खुद वो बाउंड्रीज डिफाइन करनी है. और वो आपको कोई सिखा नहीं सकता. मैंने कई लोगों को यहाँ पे सिखाने की बताने की कोशिश की, कुछ ने अडॉप्ट कर लिया, कुछ नहीं कर सके, क्योंकि वो उनके Because अंदर नहीं था. उनके अंदर वो चीज़ नहीं थी. ऐसा सो वो आपको बैलेंस रखना पड़ता याद है. होता है वो आपकी फितरत में होता है. Yes. Do you read books? वेल नॉट मैनी, मैं बहुत ज़्यादा नहीं हूँ इस काम But पढ़ना के अंदर. चाहते हैं. जैसे आप पहले पढ़ता रहा था कुछ चीज़ें, फिक्शन वगैरह कुछ पढ़ी, बट नॉट मच. जैसे Any book that you remember that was close to your heart or something? वेल मैंने वो जो, अगर आप इस करियर पॉइंट ऑफ व्यू से बात करती तो मैंने स्टीवन कवी को पढ़ा था. वो तो जो कब पढ़ा था ना? बहुत पहले पढ़ा. वो सबने पढ़ा था. There was a time when everybody was reading Stephen Covey. बहुत ज़्यादा 7 Habits. 7 Oh, Habits. yeah. और फिर बुक्स में नहीं, मैंने बहुत ज़्यादा जो वैसे जो ट्रेनिंग्स और Okay. वर्कशॉप, All right, forget it. those things Okay. But do you watch seasons or movies? Oh, or- yes, yeah. Now here comes Yes, you. yeah. So now Netflix वगैरह tell, में yes, दिखता रहता yes, है good, काफी good, good. सारा. Now tell us something that is very close to your heart. Well, in seasons की बात करिए आप. Anything which you want others to watch or take inspiration from. अच्छा, ओके. देखिए मैं बड़ा ओपन हूँ इसमें. Okay. मेरा कोई एक जॉनरा नहीं है. मैं समझ गई. Everybody is like that. मैंने गेम ऑफ थ्रोन्स भी देखा हुआ है. मैंने बहुत सारे और ये जो गैंगस्टर्स Breaking Bad. Breaking Bad I really liked. Okay. That was really good. And what was that? Bella Ciao was. वो That was good. वो तो अब है. With the planning, I just the whole thing, the that whole was very plan. good. Yeah. Professor. Yeah, professor. Yes. हाँ, so ये वो सारा कुछ मेरा बड़ा But there is nothing that comes to your mind instantly which you like tell others to watch. No. अभी इस वक्त ऑफ माय हेड तो नहीं आ रहा. Ah, so it's okay. All right. Yeah. Okay. So all right. Anything you want to delete from your life if you are given the life back? I would say nothing. I enjoyed everything. मैंने कभी भी कोई रिग्रेट्स मुझे नहीं है. नथिंग. मतलब वो जो पार्ट था लाइफ का उसको मैंने उस तरह से मैनेज किया. अब मैनेज कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह. मतलब आई एम वेरी हैप्पी. शुक्र. सो Oh wow. yeah, so I'm blessed. I have beautiful family. That's Yeah, 3 kids. A son, elder one is a son, then a daughter, and the youngest one is a son. 2 sons and 1 daughter. And 1 daughter. So you're blessed with everything, na? Yeah. The daughter and son both. So matlab, oh wow, cool. Okay, My all mother right. lives with me, so that's another blessing that I have. Daughters are always at father's side, you know. Oh, they are always okay. Okay. So what is success to Amin Hafiz? Okay, so success is, I would say success is all about happiness. मेरे हिसाब से, yeah. If you're happy, then you are, आप successful तो देखें आप monetarily भी successful हो सकते हैं, आप professionally भी successful हो सकते हैं, but if you're not happy, then there's no point. What is happiness to Amin Hafiz? Keeping the balance. Keeping the balance and then enjoy your life. As I said, live your life. I don't think so that keeping that balance is that easy for everyone else. Yeah, it is difficult. It is difficult, it is but very try it as much as you can. कुछ ना कुछ तो आप कर लेते हैं ना. और फिर सीख भी जाते हैं. फिर सीख भी जाते हैं. Yeah, okay. So that's what. There are so many boys who so want to own a company like Arcana Info, who wants to be the CEO of 200 plus employees, or who wants to deal with multinational, international brands. What message you want to give to those boys? देखें, few things are very very generic. ठीक है, फोकस हो गया आपका जो प्रोफेशनल स्किल्स है वो तो होता ही होता है. द मेन थिंग टू मी इज आपको थोड़ा सा उसको हर चीज़ को ना थोड़ा सा बहुत शॉर्ट टर्म नहीं रखना है. वी नीड टू बिल्ड ऑर्गेनाइजेशंस. ठीक है, आपको जो देखना होता है ना वो होता है कि आपने जो भी स्टार्टअप बनाया है ना उसको आपने लेके चलना है. एकदम से शॉर्टकट्स नहीं
होते हैं। हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली मैंने बहुत सारे स्टार्टअप्स ऐसे देखे तो वो स्टार्टेड प्रीटी वेल, बट देन दे लॉस्ट इट इन बिटवीन, अ ईयर आफ्टर और मैक्स 2 years वो सारे बंद हो गए। उसकी वजह ये थी कि देखें, वी स्टार्टेड दिस सेटअप, लाइक इट टुक मी 5 years to go through all those things, and then but we kept our calm, we kept our cool, and we kept, so the thing is, आप देख लें ना, ये जितनी ऑर्गेनाइजेशंस हैं बड़ी बड़ी जो हमारे नेबर्स ही हैं उन्हीं की ऑर्गेनाइजेशन देख लें, हमारे भी यहाँ इवन देख लें, आप ये मंशास को देख लें, हमारे यहाँ ये जितने और टेक्सटाइल के टाइकून्स हैं, जितने और ऑर्गेनाइजेशन हैं, इवन आईटी की भी जो कंपनीज हैं, जो नॉन आईटी कंपनीज हैं, दे आर लाइक 15-20 years। और वहाँ देख लें आप, टाटाज हो गई, विप्रोज हो गई, विप्रो। so my message to the young generation is कि आप थोड़ा सा चीज़ों को ना उसमें थोड़ा सा अपनी कैपेसिटी को बिल्ड करें, थोड़ा सा लॉन्ग टर्म लेके चलें। वी नीड टू एज अ कंट्री एज वेल, वी नीड टू बिल्ड ऑर्गेनाइजेशन, वी नीड टू बिल्ड आउटफिट्स जो लॉन्ग टर्म लेके चल सके। Thank you so much, Amin. It was lovely to have you in this show. Oh, no, and I so want so many Arkanas on board. And I so look forward Arkana not only ruling in Pakistan, but ruling across the globe. Thank you. Thank you so much for coming to the show. Thank you so much.